Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. Республикӕйы ӕхсӕнадыл ӕрцыд уӕззау хабар. Йӕ царды ахицӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Быценты Геннадий. Уый йӕ цард снывонд кодта республикӕйы культурӕйы размӕцыды хъуыддагӕн, схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр кафджыты. Йӕ къухдариуӕгады бын ансамблтӕ кӕддӕриддӕр хицӕн кодтой сӕ бӕрзонд цӕттӕдзинадӕй. Коронавирусӕй уӕззау рынчыны фӕстӕ 63 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Быценты Геннадий. Уый райгуырд 1958 азы фыццӕгӕм январы Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Хъомыл кодта музыкалон бинонты хсӕн, йӕ мад каст фӕцис музыкалон ахуыргӕнӕндон, йӕ фыд та уыд ирон хореографийы ахуыргӕнӕг. Аивадмӕ уарзондзинад ӕм сӕвзӕрд чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ куы фестырдӕр, уӕд бацыд ирон кафты къордмӕ. Йӕ фыццаг грамотӕ райста 5-аздзыдӕй. Хуссар Ирыстоны зындгонд хореографтӕй сӕ иу Быценты Геннадийӕн йӕ цард баст уыд ирон кафтимӕ. Йӕ аивадон фӕндаг райдыдта 1974 азы. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ кафын райдыдта зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды сӕйраг къорды. Йӕ курдиат, йӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ йӕ арӕхстдзинадӕй фӕцыд паддзахадон ансамблы уӕды къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Хазби зӕрдӕмӕ ӕмӕ йӕ бакодта кафджыты сӕйраг къордмӕ. Быценты Геннадийӕн ансамбль ссис йӕ дыккаг хӕдзар. Дыууӕ азы дӕргъы уый уыд паддзахадон ансамблы солист, уыцы-иу рӕстӕджы ма Быценты Геннадий ирон кӕфтытӕ амыдта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Сывӕллӕттимӕ йӕ фыццаг урок ауагъта 1975 азы Сарабучы хъӕуы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕппыныдзухӕй куыста рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. 1995 азӕй фӕстӕмӕ та ахуыр кодта аивӕдты паддзахадон лицейы сывӕллӕтты. 2001 азы ссис зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ дзы фӕкуыста цалдӕр азы. Ансамбльмӕ йемӕ ӕрбацыдысты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдонӕй бирӕтӕ паддзахадон ансамблы кафынц ныры онг дӕр. 2005 азы Быценты Геннадий аивӕдты паддзахадон лицейы сарӕзта адӕмон кафты ансамбль «Скифтӕ». Ансамбль бирӕ хӕттыты бацахста призон бынӕттӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фестивальты ӕмӕ конкурсты. Быценты Геннадий сӕрмагонд хъусдард ӕздӕхта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ирон кафт бауарзын кӕнынмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухты ӕфтгӕ дӕр кодта. Бантыст ын йӕ хъомылгӕнинӕгты бирӕ фӕлтӕрты ирондзинадыл сахуыр кӕнын, ахуыр сӕ кодта Фыдыбӕстӕ уарзыныл. Ацы хъуыддӕгтӕ рох нӕ уыдзысты йӕ амӕлӕтӕй фӕстӕмӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Знауыры районы коронавирусыл баст уавӕр у стабилон. Районы рынчындоны пациенттӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр сты. Уӕззау уавӕры не сты амбулаторон хыгъды чи ис, уыдон дӕр. 29 октябрьмӕ Знауыры районы рынчындоны коронавирусӕй рынчынты нымӕц нал фӕфылдӕр, фехъусын кодта фадыгон дохтыр-терапевт Гӕбӕраты Эмма. По сравнению с прошлой неделей, да, вот последние 2 дня как бы стало меньше больных. Тогда бывало 10, 8, 12 в день выявление. А сейчас, если мы берем больше тестов, это не означает, что и больных много. Абоны онг амбулаторон хыгъды ис 96 рынчыны. Сӕ уавӕр уӕззау нӕу. Бирӕтӕ сӕ сӕ низы хатт хатгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Иуӕй-иуты та дзы тыхсын кӕны хуыфӕг ӕмӕ схизы сӕ тӕвд. Фӕлӕ ахӕм рынчынтӕ сты къаддӕр. В стационаре у нас в инфекционной больнице 14 больных на сегодня. Там у нас трое наших жителей района. Состояние у них было тяжелое, там поражение было 30%, 40%, 20%. Сейчас, ну, мы по телефону в основном связываемся, отмечается улучшение. Ивгъуыд къуыри ма рынчынты хыгъдӕй ист ӕрцыд 26 адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ уавӕр у рӕстӕмбис. Знауыры рынчындоны ис сӕрмагонд рахицӕнгонд бынат. Коронавирусӕй рынчынты кӕм исой, уымӕн ис хицӕн бахизӕн, палатӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ, цӕмӕй иннӕ рынчынтимӕ ма ӕмбӕлой. То есть амбулаторные больные, которым необходимо делать капельницы. А каждому больному, их сейчас уже около 100, каждому мы домой не можем идти. У нас нет, во-первых, столько сотрудников, да и не получается. Вот. Они приходят сюда, делают свои процедуры и уходят домой. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад кӕй рахицӕн кодта хостӕ, парацетамол ӕмӕ тромбоаз, ӕмӕ сӕ байуӕрстой коронавирусӕй рынчын пациенттыл. Цоциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕуты цӕрджыты цардагон уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй хъусдард здӕхт цӕуы фӕндӕгты уавӕрмӕ. Цалцӕггонд цӕуы Рукъӕй Ирмонмӕ фӕндаг. Арӕзт ӕрцыд сӕ хид дӕр. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл уыд Цоциты Фатимӕйы репортаж. Фӕстаг азты хӕрзарӕзт цӕуынц нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕм фӕндӕгтӕ. Уыдонӕй сӕ иу Рукъӕй Ермомӕ фӕндаг, кӕцыйӕн йӕ дӕргъ у 10 километры бӕрц. Ам арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ныр дыккаг мӕй. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг уыд тынг ӕвзӕр уавӕры, уӕлдайдӕр зымӕджы, сӕрды та къӕвдабонты. Кӕд ацы хъӕуты цъус цӕрджытӕ баззад, уӕддӕр фӕндаджы змӕлд у стыр. Уымӕн ӕмӕ ма ам ис арӕнхъахъхъӕнӕг застава ӕмӕ хосгӕнӕндон Аландон. Афтӕмӕй ардӕм цӕуджытӕн фӕндаджы дзӕллаг уавӕр ӕвзӕрын кодта зындзинӕдтӕ. Уый хынцгӕ Дзауы районы къухдариӕгад ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус ӕрдардтой ӕмӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Расширили, сарӕзтам кюветтӕ, водоотводтӕ. Хъӕутӕ херын сӕвджысты машинӕ, грузовойтӕ сӕвын дзӕбӕх иуылдӕр, легковойтӕ. Цыдӕриддӕр гӕнӕн уыди, уыдӕттӕ сарӕзтам. Уымӕй дарддӕр арӕзт ӕрцыд ацы фӕндагыл цы хид ис, уый дӕр. Кӕркуысты Владимир нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ацы хид йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ капиталонӕй цалцӕг никуы рцыдис ӕмӕ йыл ахизын ӕдас нӕ уыд. Разобрали, собрали. Монолитный плитаты сӕвӕрдтам, бакӕсут, капитальный ремонт хӕссыдис. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ нӕма фесты, фӕлӕ аразджытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй, техникӕ ӕмӕ куыст цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Соситы Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы цӕвиттойнаг фермертӕм хауы Знауыры районы цӕрӕг Джиоты Рустам. Йӕ рауадзгӕ продукци йын арӕх фӕдомынц горӕты дуканиты, арӕх ӕм бацӕуынц бынатмӕ дӕр. Фермерон хӕдзарад «Фарнӕн» Знауыры районы цӕрӕг Джиоты Рустам бындур ӕрӕвӕрдта 2007 азы, балхӕдта инкубатор ӕмӕ цадӕггай скодта лыстӕг къахвос. Ныр уымӕн йӕ рауадзгӕ продукци хорз зонынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, ӕлхӕнынмӕ йӕм бацӕуынц бынатмӕ дӕр. Афтӕ ма уӕй дары гогызтӕ дӕр. Иу азы мидӕг ын бантысы нӕ базарадон объекты 2000 сӕры ауӕй кӕнын. Сӕ уӕз астӕуккаг нымадӕй вӕййы 17 килограммы. Азы кӕронмӕ ма сӕм куы базилы, уӕд свӕййынц 55 килограммы онг. Гогызы фыдызгъӕл адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕндавы хорзырдӕм, фидар ын кӕны йӕ иммунитет. Сой та дзы ис хӕрзчысыл, хуыйы ӕмӕ стуры фыдызгъӕлмӕ абаргӕ. Уымӕ гӕсгӕ нымад цӕуы диетикон продуктыл. Фермерон хӕдзарад райтынг кӕныныл Рустамӕн ӕххуыс кӕны йӕ фырт Руслан. Астӕккӕ дӕр нӕм ис иу мин карк, кӕфтауынчмӕ цӕуӕй кӕнӕм ам бынаты местный населениейӕн. Кӕд базары ӕмӕ магазинты вӕййын байдайы карк 700 рублей, иу мин дӕр вӕййын байдайы праздникты, уӕд мах мӕргътӕ нӕ ивынч, постоянно нӕм вӕййын байдайы ӕргӕвст карк 400 рублей, 500 рублей. Удгасӕй дӕр можно хӕссын. Стӕй ма сӕм бафтыдтам гогызтӕ дӕр. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъӕуы чи сӕры, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дара хӕдзары йӕхи фаг карк, фос, сыгъд. Ацы аз та фыд ӕмӕ фырт сфӕнд кодтой урсаг ӕмӕ фыдызгъӕлы продукци реализаци кӕнын дӕр. Балхӕдтой ставдкъах фос французаг ӕмӕ англисаг мыггӕгтӕ Монбельярд ӕмӕ Герефорд. Руслан зӕгъы, зӕгъгӕ, Монбельярды мыггагмӕ хорз зылд куы уа, уӕд ӕхсыр кӕны 50 литры онг. Афтӕмӕй 2 азмӕ сӕ бон суыдзӕн республикӕйы цӕрджыты цасдӕрбӕрцӕй урсаг ӕмӕ фыдызгъӕлы продукцийӕ ифтонг кӕнын. 40 у французский порода Монбельяр, 10 та сты английский порода Герефорд. Ӕмӕ фӕнды хсыры направление кусӕм. Хсыр у дженис, сыгъд у дженис, именно сты молочный порода. Хсыр дӕр кӕнынч бирӕ. Ӕхси хсыр вӕййын байдайы жирный, именно сыгъдӕн у хорз. Уӕнгуытӕ та балхӕдтам откормӕн, садкорм сӕ кӕнджыстӕм ӕмӕ фидар афтӕ джизайӕ уӕй кӕнджыстӕм бынаты местный население. Ашы фос нӕ къухты дӕр бафтыдысты зынтӕй, нӕ цӕуӕй кӕнын байдайынч, хозяйствотӕ сӕхицӕн сӕ уызын байдайынч. Уӕддӕр ӕрластам ӕмӕ сӕ хом фылдӕр кӕнджыстӕм ӕмӕ сӕ развивать кӕнджыстӕм уже нӕхуыдтӕг дарддӕр. Джиоты бинонтӕ ставдкъах фос дарынӕн сарӕзтой хорз уавӕртӕ, самадтой сын хъарм ӕмӕ райдзаст скъӕт. Куы сӕ сбирӕ кӕной, уӕд сӕ цӕрджытӕн уӕй кӕндзысты дарынӕн. Уыдон ма кусынц цалдӕр фӕдыздӕхты ӕмӕ ӕрмӕст фосдард ӕмӕ маргъдарды хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ ма архайынц зӕххы куыст кӕныныл дӕр. Ис ма сын хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ, цыран ӕрвылаз дӕр ӕркӕнынц пъамидорты 10 тоннӕйӕ фылдӕр, настӕ ӕмӕ ӕндӕр халсӕрттӕ. Бирӕ хорз фӕндтӕ ис Рустам ӕмӕ Русланмӕ, ӕмӕ архайынц уыдон царды ныппиноныг кӕныныл. Уататы Алена, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг дзюдоист Уалыты Герман ссис дунеон турниры ӕвзист призер. Уымӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд Налцыччы турнир Кубок вызова Локомотивы. Герман архайдта иу уӕззаудӕр уӕзы категорийы, акодта фондз тохы, уыдонӕй цыппары фӕуӕлахиз. Уалыты Германы тренертӕ сты Хъотайты Дмитрий, Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ Засеты Ӕхсар. Ерыстӕ ацыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл, хайад дзы райстой 1000 спортсменӕй фылдӕр. Ахӕм престижон ерысты Герман дыккаг бынат кӕй бацахста, уый махӕн у стыр ӕнтыст, банысан кодта Хъотайты Дмитрий. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.